Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan Karbi Anglong Autonomous Council keparlo saikam saiphu saiphi lapen kethe keding atum pen karcho. Silonijan LAMPS Limited alongle along kepangni BSNL archok. Silonijan LAMPS a Managing Committee atum pen kangkir. West Karbi Anglong District Tengralangso havar along riso ejang chingripet pen sok kerot asai kedeng. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli William Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron a chamber along Phaikuni niphai 27 arni adap sai hem kangni apor malom Karbi Anglong Autonomous Council keparlo saikam saiphu saiphi lapen kethe keding atum Karbi apoho pen EM Lunsing Teron aphan karcho asai kedeng. Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan karcho dam ahut Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Nirola Phangchopi, PWD Chief Additional Engineer Pawan Terang, Karbi Anglong Autonomous Council EM barim atum Jivan Chandra Pathak, Ramsing Tokbi, KLNLF asong amaiphu P Dili lapen kongchunbang Thong Teron atum pen chenglok ongdung Karbi Anglong Autonomous Council keparlo saikam saiphu saiphi lapen kethe keding atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council EM kimi Lunsing Teron aphan man kedo Karbi apoho pen karcho pon pado. Silonijan LAMPS Limited alongle angbong along kepangni BSNL archok mate BSNL tower Phaikuni niphai 26 arni kangkir asai Silonijan LAMPS Managing Committee ahin pen sai kedeng pon nangkok birta KAT News along birta nangli. BSNL atum pen kedamtang 2011 aningkan re-agreement asai keklem pon nangji do. Bonsitame labangso asai BSNL atum pen keklem pon thuji aphan kematha parsik damde. Lapen 2017 aningkan pen pini arni an BSNL atum pen room ke-en lapen tower archok anam ta kelong nangji apot ta longledetlo. Anparta Silonijan LAMPS atum pen aphong aphong lo pen pachinidet aphi ta thangnat angthek kelongledet ajok kanghap asai deng nangkoklo pusi MS Silonijan LAMPS Limited achunbang Wilson Engleng pen birta pachethang. West Karbi Anglong Tengralangso Lotasing Tisso arong ariso ejang atum chingripet pen rong asor atum aphan aningkanvang ason thakthaksi pining aningkan lethot ta sok kerot kerapdun asai kedeng abirta Phaikuni niphai 27 arni Jason Enghi pen birta nangpale. Karbi akhei atum ta ansose sai tiki nat chihung nangji. Methang alongri along methangsi sai tiki nangji pu mathadam pen non kethurmi Karbi ariso ejang atum sai katiki anatthu RDP Rinti. Lasonsi West Karbi Anglong Tengralangso ahavar Lotasing Tisso arong along riso ejang chingripet pen sok kerot kedeng. Bangso asai along kadokave pen bang 75 ariso ejang atum pen patirpi ponsi sok kerot angthek chepaklang. Pinpur me rong kedukdet keboidet arat atum sok kerot kepatangji aphan sungkrung lapen apor adeng pen rot longledet titi. Lasi lapuson sai keme kedeng pen rong sok katiki arat atum penang an akesung pen jokpo pusi kethekdun long mate cherok tho arat atum pen chethan rinti. Nelitum Tengralangso ahavar Lotasing Tisso arong riso nimso chelangpet pen aningkanvang asonsi nelitum isi rong arat aphan isi kacherapdun do. Lasi pining lethot sitame nelitum rong arat aphan kacherapdun ason lo nelitum achiri isi along bang nelitum 500 si nelitum rot piponlo. Athema keduk kelak atum abangke hajira along si pon pulote chiri isi along pen 2000 ba 500 bak damji thapo. Phir sitame nelitum isi kacherapdun asonsi nelitum pini riso nimso ning isivet do pen aningkanvang asonsi nelitum patirpi ponlo lapen klem ponlo achiri rot ponlo. Lasi kadokave akoteng jirdun tha itum arong tin abangphu abang sitame ilitum cherapdun nangji lapen chetudun nangji methang arong aphan puke. Lasi nelitum pining pen abangke hako ahut abangke jil kedam pulo, sita non abang nelitum jil kedam abangke un-edetlo, voiphit sitame nelitum riso nimso pen chelang pensi sok kerot pen chenglok rit kenong lahai sitame nelitum patu ponlo. Non malomso apor aphan birta mo ingthan manik sina. GR Infra Projects Limited, Plot number 80, Brahmaputra Industrial Park, Amingaon, Guwahati 781031. Products: bitumen emulsions, cold mix emulsions, PMB, CRMB, metal crash barrier, thermoplastic paint and bitumen all grades, etc. MS Macro Engineering, authorized dealer. First floor, Cooperative Building, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Contact number 9435503710 or 8638223203 or 8638441464. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dulaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. Aturkimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Aturkimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Tihinamo aphi puthot birta along vangthulo. KSA atum pen Phaikuni niphai 26 arni khonta 12 kangkir kepha along West Karbi Anglong District Prekjam havar along ingsamjin pen kangkirdun abirta pherangke Jason Enghi pen birta nangpali. Khonta 12 an Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao angkang kangkir kepha arni Hamren, Baithalangso, Dongkamukam, Tumpreng, Kheroni pen chenglok Prekjam West Karbi Anglong havar along ta ingsamjin pen kangkirdun. Kangkir arni adap apor malom pen an bike, scooty kacheleng do sitame kangkir kepha atum pen kacheleng kekham khidun ajok aphi thu cheleng vangvelo pusi birta ripdun long. Bangso kangkir along school, college, banks pen government office pen chenglok gari motor anta ingkirdun-et. Lapen kangkir kepadopon ahut suluk sodak abirta ave, ingsamjin pensi kangkir pachunponlo. 2018 aningkan abaha sirkep angdeng All Karbi Anglong District Selection Chess Championship Phaikuni niphai 23 pen niphai 25 arni an nithom apharman Volongkom Aje United Karbi Club along kepamanpon abirta pherangke pen birta nangpali. 9th All Karbi Anglong District Selection Chess Championship Phaikuni niphai 23 arni pen niphai 25 arni an United Karbi Club alongsi pathu ponlo. Angdung kiti kepathu arni alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC Ramsing Timung chetongdun. Bangso kachepate along Rintu Brahma pensi kechengsi angdeng chepalongdunlo. Lapen hini kethom lapen phli angdeng anong-e kelongdun atum lake Akon Dera, Thong Teron lapen Ranjit Ronghang atumsi chepalongdunlo. Kehai atum aphan alohi sarpo aman pen kachetongdun MAC Ramsing Timung, Karbi Anglong District Chess Association amaiphu Birendra Hanse lapen chunbang Harsing Timung atum pensi nong-e pi pajir ponlo. Karbi Prime Time birta abangke la-an si kangton pon-iklo, dumi thakmi, kurvangthu.